Hoy os voy a enseñar cómo hacer esta maravilla de postre merienda que no vais a poder parar de comer, y lo mejor, que no tiene azúcares añadidos y solamente vais a necesitar dos ingredientes. En una olla ponemos 300 mililitros de zumo de arándano. Una vez que hierva, le añadimos un sobre de gelatina de fresa. Removemos y una vez que esté diluido, lo echamos en un recipiente a enfriar. Una vez frío lo vertimos en un vaso de batidora. Lo batimos y cuando esté así de espumoso, lo echamos en un recipiente con papel de horno y lo metemos en el frigorífico 3 horas. Y listo, mirad qué maravilla y qué pinta tiene.